Om Swastiastu. Pang keras. Om Swastiastu. Punapi gatra? Kantun semangat. Pang cara tukang undang né kedua niku nak semangat. Wah, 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 wah. Otor, otor, otor. Lelek atin tiang nak ling Gianyar tu. Mai ke Tabanan ket ngorang otor, otor, otor. Suksema ibu-ibu PKK, penyanggra dué luar biasa, tepuk tangan ring ibu PKK, tepuk tangan. Wih. Jo kadén ini lakun nih. Ya? Tiang bani ngayah becek. Kadén nyampe malih, mangku, kénten niki, tapi sira, sira, sira. Kenal tiang, tapi ten tawang adan. Nggih, kénten. Gua ampun telepon tiang, "Tut, ngayah, Tut, ke Suralaga, Tut." Siap. Orang tiang siap, kadén tiang ngayah mébat. Ih, kedini ngayah ngigel, bin misi karo narang, manget tuh, bin. Luar biasa, tepuk tangan, malih pisan, mangda semangat. Iya, ada ya. Tabanan lumbungnya Bali. Wih, pijo, Pak, pijo. Nasi merpat ya, Bang. Ya. Ya, nah, pokoknya bu, nasi ini padet. Padet, kempel, kan sing kapan nunas tadi. Ya. PKK ini wani jorosan PKK padet-padet, PKK padet, kentel, keset. Ya, ada ya. Bukan niki tiang ngayah wénten satu minggu yang lalu di Kerambitan, Pak. Icéné tiang nasi bungkus kan cara driki. Driki kan nasi kotak, nasi bungkus. Wih, nasi nyangket. Wis siap, sambal matah kecicang cara dini. Sengkala, Pak. Kertas minyakné mabatik. Nasi nyangket, kertas minyak mabatik, ngetengun, neket. Nih. Duh, tunas, sing tunas, sing yén sing tunas, pican Betara, yén tunas, tengun neket. Ih, akhirnya tunas adéng-adéng kelah bisa, Bang. Beseduk tuh. Niki ibu-ibu né wau, niki tiang. Ya. Ngalih, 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 dadi duno siaga. Ayo, Ci, semangat, maju, maju, maju. Karpet ya, Le, karpet ya. Maju nak, eh. Jadi ngoyong nyampat di suak gelem-geleman. Ya kan itu. Pules. Ngipi man. Ini adat tadi berarti ngipi man, pules man, lali man, pis man, nasi man. Oh, Mas Markus. Lebih. R. R. Tenger. Hai. Duh, dadi sampai tundun pada malu ci pules. Eh, ini, On. Nih, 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 On. Kan dia kan misi ulir. Si ulir. Semangat nak cilik, nak. Ah, siap, siap, tak benci. Ayo. Lagi nyak mamunyi kita canggih sing nyak. Apa nih? Adi, Len? Ih, sing ngomong. Siapa ini? Muni bujang semangat nang atur ngayah. Mayat kedua tuh, itu ada mayat, mayat dua. Di gumi jani, gumi Calonarang. Calonarang tuh di mana-mana tuh. Aduh, jadi ini sehari ini salah satunya ada di Suralaga. Ci jak cang uling ngatur ayah. Yén Calonarang, ci pangawan, serem. Identitas Calonarang tuh serem. Oh. Ini, salko Calonarang serem. Gede apa gede kan? Sudah macam-macam. Hah? Dur, nah. Ngaji. Ajeng-ajeng. Apa? Ajeng-ajeng. Sekenang ngomongnya. Ajeng-ajeng. Menikmati suasana. Nikmati suasana apa di semo aja. Cek semo. Ini mau semo. Woi, awan-awan semo. Sirkuit nih. Apa? Sirkuit ceng air. Ini, nah, terus orang. Bungut sih, sirkuit. Luar biasa ini. Wengi atur titiang majeng Ratu, ida dané sareng sami. Kapertama majeng Ratu Pakulun Paduka Batara Sesuunan, inggih menika inggih niki wong ingkang kayangan dalem widangan jagat Suralaga. Titiang ngiring kadi kalawatan Ratu Pakulun Paduka Batara napak pertiwi. Mugi iraga sareng sami nemu karahayuan kasukertaning jagat. Rahayu, kenak rahayu. Makudus asti lén urip. Titiang rauh mriki ring ajeng ida dané sareng sami niki obat bukan sembarang obat. Ingat, nggih. Adi madagang obat sih, Mayadi. Oh, oh. Kan bringket baru mau ini obat, baju, waduh, waduh, kamu kena. Oh, nah, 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 nah. Sing madagang obat sih, May. Sing bukan muni. Wah, ngayah. Wah, Calonarang, luar biasa dini raga semuyuk. Nunas, ida nunas, nggih, ida kejek, ngiringang haji semakoane, hangat, aduh, apa kene, Pak? Ya. Segilik lalak luluk. Oh, segilik lalak luluk, segilik, seguluk, seluluk, sebayang cakep. Aduh, apa kene? Oh, akan lagi orang. Ya. Calonarang. Calonarang. Identik dengan serem. Serem. Bisi bangké-bangkéan, bisi undang-undang. Kucing undang baru tuh. Nggih. Wih, daftar. Semangat. Ini dua orang aku. Wah. Wah. Kucing, wah. Wah, wah, wah. Ternyata masuk penjara. Nggih. Kenapa di Calonarang harus bisi bangké-bangkéan? Lah, sing itu sing Calonarang. Eh, bukannya gitu, ki makanya ki harus mengenal sebuah kisah cerita. Cerita Calonarang. Oh, kenapa yang Calonarang misi bangké-bangkéan? Adi gitu. Sawiréh masa hidup bangké-bangkéan pidan, hah? Yo nak sakit-sakitan. Dokter aja nama teman sakit-sakitan. Oh, man ke dokter hanya Anu kéto baké mangkin, dadi buah-buahan lebihan asak dadi ulung-ulungan. Ada di duren. Ngawak. Makanya jumah jani Calonarang di Gianyar lén. Nggih. Léak komplit. Kena prank léak. Wah, wah, jumah jani jasung. Ini juga bagi makan. Jumah jani telu misi bagi makan. Wih, wah, misi undang-undang. Wah, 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 wah. Boleh ya. Caranya marah. Oh, jantos tiang ring sétra Banyuwangi. Wah. Lihat aku standby nih. Oke, ya OTW. Namanya si OTW. Apa OTW itu? Apa? Apa OTW cas? OTW. OTW. Oh, kawan. OTW, oh, kawan, kita nyai, cuma pulau kita di sini lagu ada cis nawa. OTW, no, OTW. On the way. On the way, oh, nawang. Oh, OTW, oh, nawang. Wih, oh, iya. Atau cuma orang cuma itu orang bangki. Bangki, Bang. Kan bangki semua ya, aku standby datang. Teko ya. Oh, siap ya. Ke santapan malam tuh. Oh. Luar segala seluruh penjuru datang. Oh, luar desa. Weh, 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 party, party, gitu ya. Bangki, mau kapuk, teko ya. Nadak bangun bangki. Weh, weh. Kena prank lo. Ya apa nang prank bungut sih sama duduk. Liak ya liak, prank ya prank, sing anu liak kena prank bungut sih. Wah, ya liak tuh, nih pada liak tuh, niskala sing kena. Sekali otak tuh. Oh, liak niskala. Liak, naon ci liak? Niskala liak, li linggih akacara. Oh, niskala. Iya, niskala. Liak, liak, li linggih aksara. Aksara. De ci belajar ngeleak. Model. Leak, lenga ring aksara. Tuh isinya. Awak kini ngene kan tuh ya. Nggih. Mangkula. Maro, Cang. Nah, engkén model nak bisa ngeleak. Sing ngenah, engkén ci, apa sing ngenah? Contohné. Wah, ci sing ngerti, ci, cara dadi ini bocor contohné nak bisa ngeleak tuh, aduh, nak gelem doang, ci, gelem dong puluh. Mau ci gelem dong puluh. Ini biasanya ciri-ciri nak bisa ngeleak, kemudian ya. Mau nak nulis kan sing tahu aja, ci, ci. Benang, engkén nawan ngeleak, engkén modelné. Ini kan aja nih mau nak sing nawan apa nulis nak sing ngenah. Ih, jangan, Oli. Aduh, nak ngono. Contoh liak. Liak niskala tuh. Hah? Ayo nak tuh nak lekas. Tuh, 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 tuh. Di dhuwur tanah. Isi mengkleng. Nggih, seneng. Belah tanah. Pesu dadi liak gundul. Nah. Tuh madan aji udik. Oh, nah, tunggu campurin, tunggu campurin. Oh. Bluang. Pesu liak. Liak gundul tuh madan aji udik. Mana cek? Tuh, aji udik tuh. Aji udik tuh ada bisa nengengi sakit segala macam. Tunggu. Otak cang penasaran. Asal peteng cang nginang-nginang ngalih aji udik sing nepuk. Liak sekala punya. Nak luh magambahan. Tuh, tuh, nak belajar liak tuh. Au. Ini bocor tuh. Au. Tuh. Yén liak niskala adané, liak teluh pasti nerang jana. Oh. Ternyata liak sekala ada masih. Inggih model. Nak luh jegég sing macelana. Nengkleng tuh tanah. Wah. Belah. Lampiak. Sing tanah belah. Apa? Dur tanahé belah. Cang teko. Ngapa liak gundul? Tuh madan aji uguk. Cang meneng ke kantor sebenarnya. Kita mau liak aji uguk, aji uguk. Cang matakon. Liak niskala apa sakit ni? Oh, mana orang yang tuh ada bayi tuh liak niskala tuh. Bayi. Oh, apa namanya, tronjong polo nang orang tuh. Ada tronjong polo. Oh, aduh. Aduh. Kepongol. Benar, pokoknya tuh. Selukang jani di Bali, lebihan balian di Makejang, bisa mubanan ke gitu. Liak sekala apa sakit ni? Apa sakit? Besik panjang penyakit HIV AIDS, AIDS. Apa ke dokter? Dokter aja. Dokter sudah memvonis angkat tangan tidak bisa disembuhkan. Ah, itu. Apa ke balian, kejengat-kejengit balian. Ada gitu? Liak sekala. Makané cang urin ajak ci, sokondén ci ngraosang liak niskala. Sekala malu geni. Aku pun cara jani. Ada virus corona. Aduh. Gedé dadong saé. Dadong sing lakar kena, yén idup nu di désa sing lakar kena virus corona gitu. Adi bisa? Nah, Bali nah. Kalau tah teguh-teguh, kuat-kuat. Oh, Bali kuat-kuat. Oh, sing mungkin kena virus corona. Tahan ya corona? Tahan. Adi bisa gitu nih. Boleh makan nak Bali boleh. Apa makannya? Jukut paku, biu kayu, jaja bantal, blimbing besi. Virus corona lah teka mani. Wah, pir. Pir. Oh. Ini ya. Jukut paku, paku usuk, paku rem. Oh. Ini apa nih? Ini bongkok cang itu. Bongkok keras bongkok. Makan nih. Sekatu bocah siring ngajak dadong cang. Nong dadong cang nak profesor léak tuh. Iya, uli tahun 2018. Masuk 2019, mantep jadi 2020, bertiga tahun pensiun dadong cang di léak. Kok bisa ada? Ya, udah semua. Pegawai mana pensiun? Pada masuk 2019. 2019. Nah, ada gempa bumi. Gempa bumi. Dadong cang Prajani méh meléak. Macem-macem ada gempa bumi mendadak asik datang tengkleng dadong cang di ujung rumahnya. Bisa tepén pemupuk dadong cang. Jangan lihat tepén pemupuk. Dicono lihat tepén pemupuk, jangan orto lihat tepén pemupuk. Oh. Makanya ini cara dia ya, apa dasar? Apa dasar? Awak belum sing nawang apa dasar bana besik ngrestiti. Patuh cara nyanyi. Rut gendong jangan jagat. Ini di Mbak Tulis. Ini Mbak Tulis. Tuh. Sangkanya. Ini nana nih. Di anu binatang. Nih. Ya, ada tuh binatang. Binatang awak-awak ki. Itu di ngaca. Buat tantu wae nanti tuh. Tantu, sing tantu. Badak jangan melali boleh nih. Nyonyone. Nggih. Mone rantang. Makanya dia harus waspada aja. Apa ané perlu jaga? Apa? Matiné jaga. Mati. Au. Masih tadi teka mati. Tuh, tuh, tuh. Harus, harus, harus. Yuk. Ini kan jadi ini, ini, itu kita jadi ini. Ini bobo gini. Kemudian itu. Jago malu. Hah? Jago malu. Apa jago? Ini, Bu, aku kan man tugas pejago. Oh, jangan, jangan. Oh. Nah. Tuh jadi jago kalau anu, jago petang, tuh reno. Giliran man pejago. Ya. Pang sing jejeh bayuné. Dia jalan. Siapa nya? Lawan. Nyangsan di jejeh, nyangsan teka takuté. Dia jejeh. Oh, aku nyaman-nyaman aja jejeh nih. Dia jalan macam sing jejeh. Ini jangan pesen ini. Di liwat kén karpet. Karpet nih? Oh. Nah, karpet kan masih Hebat apa nih? Kadang nih. Oh, pokoknya dia liwat kén karpet, ini kan ya. Gitu. Oh, dia liwat kén karpet. Kalau Wah. Paling sing mesra pedang. Mas Panjo. Ada ini, no. Ada ini, no. Oh, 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 sekarang ada ini, no. Oh, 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 oh. Wih, cuma. Cang olih lampu kéné. Engkén. Lah, keplék, Ci, umur masih. Ci lemeng getak. Ya, Cang. Engkén, mana? Op nih. Ci bunga jujur nih. Bola. Ci batis nih. Ini batis. Eh. Eh. Oyang. Cang sing ada mudian. Masa depan cangé gagal-gagal. Apa, Cang? Masa depan. Di depan malu kena masa depan. Di depan, di depan. Tugas. Oke, jalan. Cang majago sisi tangi. Ci majago sisi kau. Bukan, Ci, oh, iya, bukan. Lima cangé dini. Oh, ini bukan. Wah, kedis cini lagi lep, no. Ini apa lagi? Cang majago sisi kan. Wah, ci mau lagi mau buang. Sing ada buang, Ci, sing oyo-oyo gini-gini. Suang jani Aji Ugung cia. Ayo, Aji Ugung. Ada nanya. Itu. Doraemon. Doraemon bocah. Suneo sih. Apa ini? Bus. Miau. Cang berpikir, yén moné gedén nasné, mungkin gedén helmné. Helm, bungut kira men petako deh. Lah muané, lah muané. Dadi bungut. Lawan, lawan, cing, lawan. Aji Ugung, Aji Ugung. Malunya keren nih. Nyonyoné kan mawarna zebra cross. Pasti néné tepur jangai kéné dong main TikTok. TikTok bocah dong kéné. Eh, ini boleh. Beburon apa-apa nih? Awan, awan. Cibo, no. Cing, dari. Apa orang? Cing, cing, lawan, cing. Cing. Oh, ya, oh. Cing, lawan, cing. Nyén, nyén. Ya, udah, udah. Oh, ini sih, ini sih. Bongkah nih karpet ya. Iya, orang mah, biu ke karpet kan, di karpet ya. Apa setuju Nyai mai? Oh, ini undang nih. Iya. Iya, jeroné undangan. Aduh, sedeng becik. Ampura antuk panyanggrahan titiang. Tiru. Saking napi? Oh, ini antukan niki sampun sajiaga, wénten kadi acita rasa, Bu. Mangda wénten kakalih sané masematkan siki nika ayam betutu. Sané masemat kalih nika bawi. Sané masemat tiga nika wénten ikan laut. Sané masemat papat nika wénten ceper. Nah, mangkin jero tinggal pilih. Ané mentah setengah mateng napi kuud, silakan. Ané matah. Ané matah. Iya, wau sampun jalan-jalan. Sampun. Sing nul ya amat alu. Wah, nu. Sing nu amat alu. Balon. Men tetujon jeroné mainang ya. Iya, anak ngerentam kemanten. Oh, ngeramian, oke. Ada undangan dia teko. Ya, mumpung jeroné teko ke ngerentepan, suksma. Yén jeroné teko ke mai uru-aru. Hati-hati. Bahaya. Ini nak kenah suci-sucian. Sing dadi ngomong cah jauh ngawang-ngawang. Menanti kéné benyah goban nyurak kéngkén, yang bebenyah jero lagi. Ya, bener, gitu. Oh. Ya, bener. Jero pedagang sosis. Ya, pedagang sosis. Ronda bébék di alun-alun. Nyonyo lépé ayun-ayun. Jero lengeh. Kuku utuh. Kucit kuku maklungklung dari céléng. Kuku di mana masuk hari Senin, lek ini. Opa aja aku. Sing bangun ulang. Potong kuku ya, Nak, ya? Oke. Bisa potong kukunya, potong rambutnya yang rapi. Itu bungutnya, bungutnya dikaput dulu di sini, Ki. Oh. Bisa ninggal kerja renteng. Iya, nyuwek. Oh, ini goyang. Iya, biasa. Kakaknya rejang renteng. Oh. Ya, dia di badan gedang renteng ini mau spesial. Ayo. Ayo, tinggal, Pak. Action. Nah, ini kirim aja, nah, kirim. Cang kal matur kén bupati, berapanané pang né kirim. Berarti di sini hebatnya di Bali. Nggih. Sing kalah ajak film-film luar negeri. Maksudnya? Superboy. Nggih. Macelana di tengah, cawetnya di sisi. Cawet sisi. Léak Bali. Nggih. Wah, bajunya di tengah, nyonyonya di sisi. Sing kalah. Ini kan ini luar biasa kan? Coba lihat, anu, Jungkook. Kok kalian ke sangu kok sibuk. Tiang nak sing ogoh-ogoh, diolas kok ngomong di rumah. Padat kan? Kayak sana dia. Oh, kayak sana. Nah, oh, nah jadi mah. Bohongan undangan. Ini baru lihat sopan. Sopan. Penuh dengan kesantunan. Sopan santun. Wah, kok jalan nomor itu? Tuh lihat ngerti. Mau ciri lihat subut kasak ring sajeroning peplajahan. Yén tidak nu ya niwun, nu ya jaya ungkit nu sing rombong. Jadi boya sadar. Jadi jenih. Ini beciri. Awak belum sing nawang apa cara sesongan. Motor rusak ke bingkil apa? Lemu rusak ke dokter apa? Lemu sakit ke dokter malah. Oh. Cara jadi gumi ngwidang aku ke kini, becek cara jadi. Ngelah ngaku kabeh mujang patih handel pulang mangap. Puh, dani rakyano patih. Mahuri. Ya, dan Mahuri. Mahuri. Oh. Kerenan bisa. Mahuri. Tangkil ngirim Pak Gusti. Pak Gusti, Bu Gusti, Gusti Patih itu nak. Misalkan tadi cuma nak Gusti biasa mah kok.